Wan kasi ni Apo kat nagunod tayo ti kinapresidente ti amin nga Vice Mayor iti Intero nga Pilipinas mabaon iti napintas nga suporta dagiti padak nga nabatbati nga national officers kat iti election mi ti para interim president kat kasi ni Apo awan iti limaban kanyak. Kat dakkel nga banag taday isusuwat iti Vice Mayor's League of the Philippines nga pinanawan iti nagturpuson nga presidente iti Vice Mayor iti San Mariano Isabela ket adaraytay naiput up tayo nga e-legis nga kunada in cooperation with the University of the Philippines dita ket ti maysan sistema wherein agbaling depository ti amin nga ordinances tinaduma-duma nga ili kumbaga tun malpas dita nga programa obligadong ton ti amin nga LGUs, amin nga legislative body iti Intero nga Pilipinas nga isubmit da aming nga na-craft nga ordinances and resolutions mangted ti copy di UP then UP through e-legis in cooperation with BMLP ket agbalin daya nga pakitaan am amin nga ordinances tayo. So no sikakat mangrugrugi akas may nga legislator papangkalang di DJN ti site nlayay click for the keywords and rumor amaminan nga ordinances from different LGUs and different provinces. Iso nga nagpintas nga pakalag-anan ti maysa nga agpanpanday linteg nga da iti pakitaan iti aktual nga naipasa nga ordinances ti different LGUs ti Intero nga Pilipinas. Sikas da kayo tatay ikabarbaro nga mangita ulo itintero ng pamilya ng Pilipinas ang runana iti Vice Mayor's League. Awan digiti kas plano kayo sir na mang putarmat iti adda pa nga pagsayat na digiti pada yung magpanpantay iti intero nga pamilya sir. Well, actually kat kwa dito in the coming months for the meantime sakbay nga kandak kami iti General Assemblies ti interim president kami isu ti matutukan nga ag-preside kan manghandal am amin nga regional elections iti Intero nga Pilipinas ti Vice Mayor's League. So I'll be traveling to all the 17 regions enter the Philippines para iti election iti region tapno kasta ket ma-ensure nga naanayas iti panakakandak iti elections na. And may isang itutuloy mi nga programa ket daytoy kung kunada nga Academy of Presiding Officers wherein ti may nga Vice Mayor ket may kanditsansa nga agadal through short courses either from UP or iti DAP depende no sino iti qualified nga mabalin nga agbasa met not only in the Philippines but even outside the country. Kan plano mi kita amin to no mano ti Vice Mayor nga naelektaran nga hampay nga nakalpas iti maysa nga degree da so that we could work out with some schools tapno kasta ket habang nakatugaw nga Vice Mayor DJ naelektaran ket mabaling ituturo at agbasa tapno at least after his term ket or her term ket makala iti degree. Salamat lang diti programa ti PCL but this will be intended for vice mayors.